yihishe atazwi, agwiza imbaraga mu buryo abantu batabitahura. Ahantu yari yinyegeje yagiye agwiza imbaraga, umwanya wiwe yagiye wongereza mu kugwiza imbaraga, ashira umwete kugwiza imbaraga zo mu mutima. Mbwira uri iruhande yawe ngo ugwiza imbaraga zo mu mutima, kugwiza imbaraga mu buryo bw'umwuka. Ntimwumvise ino ndahe mugira ngo yavuye icyo cyumba yavuga ko muragira ngo ni ukubera ngo ni amafyeri yatumye kiza. Yararambije imbere y'Imana, arwana n'umugamba bwo kugira ngo agwize imbaraga. Ngo ndapfuye, ngo ni ukuri, ngo ngwara akanyabo ngo kajwigiriye hano kwidirisha, ngo kundagiye. Ugiye kubera kutagwiza imbaraga zo mu buryo bw'umwuka. Haza akantu kose ukanyeganyega ukabona yuko urangije. Hari igihe abahungu mubona baterura ivyuma, uzureba amaboko yabo ukamugira ubwoba. No kuri kw'Imana yagwijije izindi imbaraga z'umubiri ku buryo yibikaho imbaraga wihenze ngo uramucokoza yo guterura, kuko yagwijije imbaraga z'umubiri kandi abigirira ama exercice kugira ngo yitwararike imbaraga z'umubiri. Akazinduka mu gitondo agaterura ivyuma, akamara umwanya bino biboko hano bikabyimba, ko akabyimenyereza kuko akeneye kugwiza imbaraga z'umubiri. Mwihangane, ibihe biri imbere ni byiza cyane. Karibu. Hallelujah. Yesu ashimwe. Turashimiye Imana cyane ku bihe byiza yayiduha, ibihe byiza by'umunezero kuva mu gitondo ndetse n'ubu amajambo durangije kumva. Twokomera Imana amashi ku bw'ibyo. Nanone cya kabiri turashimira uburongozi bw'ishengero, uhereye kuri revera n'abo bakorana bose, kuba mwariyumviriye ko tubana. Turabashimiye cyane. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Cya gatatu turabashimiye ukuntu mwatwakiriye neza. Mwebwe mutaje badufashe neza cyane, batugaburiye tumererwa neza. Ariko kurira mu nzu y'Imana ni byiza yewe, ni iby'agaciro kanini cyane. Epita siko bimeze, byari byiza cyane, twamerewe neza cyane, badufashe neza. Turashimiye abantu bari muri protokole batwitayeho cyane, ni ukuri mu bakomera amashi, kandi turaje kubasengera mu nyuma. Ndavuga kanya gato cyane, gato ko ndumva hanjemo cyane gusenga. Turasenga, umwanya usigaye kabisa turawusengamo. Dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka. Luka no munsi yaje no mugoroba. Luka no munsi gice cya kabiri, reka duhere ku gice cya mbere umurongo wa 80. Turasoma n'igice cya kabiri umurongo wa 40. Hanyuma mvuga kanya gato cyane ko ndumva mvuga amajambo nk'abiri, hanyuma dusenge. Luka igice cya mbere umurongo wa 80.
haravuga ngo nyamwana arakura agwiza inkomezi mu buryo bw'impwemu aba mu bugaragwa kugeza umunsi yerekewe ko Abisiraheli. Amen. Ndasubiramo. Nyamwana arakura agwiza inkomezi mu buryo bw'impwemu aba mu bugaragwa kugeza umunsi yerekewe ko Abisiraheli. Amen. Igice cya kabiri umurongo wa 40. Kandi uno mwana arakura agwiza inkomezi yuzuzwa ubwenge ubuntu bw'Imana bwari kuri we. Amen. Abo tutabanye mu gitondo twaganiriye hejuru yo gukura, turanavugana n'inyifato igaragaza umuntu wakuze. Twavuze ibintu nka 5 ngira ngo, ariko ubu nyine nshaka gushimangira ibintu 2 hanyuma dusenge. Aba bana 2 bavuze ngo nyamwana arakura. Haleluya. Uyu ni Yohana Mubatizi, niwe bavuze hano kuri no murongo wa 80. Nyamwana arakura. Muzi ko Yohana Umubatizi na Yesu baje bashoreranye, kuko byari bigoye, bombi bari bakomeye. Nico gituma Yesu atanguye mission yiwe, Yohana byabaye ngombwa yuko agenda. Nyamwana arakura agwiza imbaraga mu buryo bw'umwuka aba mu butayu kugeza umunsi yerekewe ko Abisiraheli. Uyu ni Yohana. Ndashaka kuvuga ikintu cyo kugwiza imbaraga z'umwuka. Haleluya. Ikintu cyo kugwiza imbaraga z'umwuka. Ndasubira nshimangira ikintu cyo gusenga. Dusenge nyine. Uyu mwana iyo yarari yihishe atazwi agwiza imbaraga mu buryo abantu batabitahura. Ahantu yari yinyegeje yagiye agwiza imbaraga. Umwanya wiwe yagiye wongereza mu kugwiza imbaraga. Ashira umwete kugwiza imbaraga zo mu mutima. Mbwira uri ruhande yawe ngo ugwiza imbaraga zo mu mutima. Bwana asifiwe. Mu gitondo nabasomeye ijambo sinanarivuzeho mu Baheburayo 11 umurongo wa 24. Ngo kwizera niko kwatumye Mose amaze gukura agira ibintu yanga. Aravuga ngo jewe sinkwiriye kwitwa umwana w'umukobwa wa Farao. Amaze gukura agira ibintu yanga. Abakristo iyo bamaze gukura hariho ibintu bazabanga, bagacira bakavuga ngo ibi birarura. Agwiza imbaraga mu buryo bw'umwuka. Gwiza imbaraga mu buryo bw'umwuka. Haleluya. Sila sove. Gwiza imbaraga mu buryo bw'umwuka. Hari igihe abahungu mubona baterura ivyuma, uzureba amaboko yabo kamugira ubwoba. No kuri kwima yagwijije izindi imbaraga z'umubiri ku buryo yibikaho imbaraga wihenze ngura mucokoza yo guterura, kuko yagwijije imbaraga z'umubiri kandi abigirira ama exercice kugira ngo yitwararike imbaraga z'umubiri. Akazinduka mu gitondo agaterura ivyuma, akamara umwanya bino biboko hano bikabyimba, ko akabyimenyereza, kuko akeneye kugwiza imbaraga z'umubiri kugira ngo ntiyagira umuntu uzoba ngumukanga. Haleluya. Wigana sobe kugwiza imbaraga zo mu buryo bw'umwuka. Kugwiza imbaraga mu buryo bw'umwuka. Kugwiza imbaraga mu buryo bw'umwuka. Birababaje kubona abakristo basigaye bakangwa n'utuyabo n'utubwebwe ngo ndapfuye. Ngo ndapfuye. Ngo nukuri ngo ngwara kanyabo ngo kajwigiriye hano kwidirisha ngo kundagiye. Ugiye kubera kutagwiza imbaraga zo mu buryo bw'umwuka. Haza kandi
watubereye ibyiringiro mana we watubereye ibyiringiro watubereye we watubereye ibyiringiro amina watubereye we watubereye ibyiringiro watubereye ibyiringiro uhoraho ni wowe mana ni wowe mana ni wowe byose bose birazama watubereye we watubereye ibyiringiro mana mana watubereye we watubereye ibyiringiro mana mana watubereye ibyiringiro watubereye ibyiringiro uhoraho we ni wowe mana ni wowe byose bose birazama watubereye watubereye ibyiringiro tumanikira Yesu amaboko. haleluya Bwana asifiwe. haleluya Mumbwirire ngo gwiza imbaraga mu buryo bw'umwuka. Gwiza imbaraga, ongereza imbaraga. Tuvuga ngo naruzuye umwuka. Oyaye, wumve yuko ukwiriye kongera. ndio Uguma huwa. Tugiye gutarama sasa. Imana ihabwe icyubahiro. amen Atukuzwe Jehova. adumu milele Tugwiza imbaraga. ha Tugwiza imbaraga. ha yanifanya niwe jasiri kwa amani nayo nikiri yanifanya niwe jasiri yaniburudisha yaniburudisha aiwe nikiruka Bwana sana nawe yaniburudisha yaniburudisha nikiruka Nimubenga bagira gushyira imbere. aho Wengine solo merikasi. efesala obra Kugwiza imbaraga ndio mu buryo bw'umwuka. Ntimwumvise ino ndahe. Mugira ngo yavuye. Icyo cyumba yavuga ko muragira ngo ni ukubera ngo ni amafyeri yatumye kiza. Yararambije imbere y'Imana. Arwana n'umugamba bwo kugira ngo agwize imbaraga. Bwana sifiwe. Tugiye gutarama. Kandi ibintu umuntu mbona wawushenjeka ndagukoraho. Atukuzwe Jehova. amen Pima. Sibari mwandala verega. Langela solo mekai. vivina osabre Dukwiriye kugwiza imbaraga mu buryo bw'umwuka. Nimbe bari bagwiza imbaraga mu buryo bw'umubiri kugira ngo ndiyagire umuntu ubakoraho Eliya. Hanyuma nimara nanje jenjeke na Yohana. Bibiri ivuga Yesu yamuvuzeho aravuga ngo mubaruzawe n'umugore ntawuruta Yohana umubatizi. Yari yaravunditse iriya hirya aho batabona. Aratara ndio aratara nimushaka mwicare cyangwa mugumaho uko tugiye kuja mu mwanya wo gusenga. Agwiza imbaraga nubwo yari mu butayu. Abantu barimo kwitwaza ngo nukuri ngo ndakenye ngo nimukubura umwanya wo gusenga. Ukenya umutima
Tukenya amafaranga ukenya umutima uko hari n'abayafite bakenye mu mutima bagowe amaganya arabarembeje ariko iyo twagujije imbaraga mu buryo bw'umwuka boyineza namuka bila soke mwatela sofa ariko ndanezerewe Imana nukuri kw'Imana mbagazana kuri kino gicaniro ndabarahiriye yuko nta muntu numwe ukorera Imana izota cyangwa ngo imara amazi cyangwa ngo yikorera amaboko cyangwa ngo aje gusabiriza bivugiye hano ku gicaniro muri Giruga nta numwe wawurondera Imana n'umutima wose Imana izota. Amen. Bene wanyu bazoguta ibyo ni ibisanzwe. Mugabo umwe abanyabyinshi ngo ni Rugagasa yaravuze ngo sindi umunyabyinshi kubera iki kumuracandeba mukandebera mu banyabyinshi umugabo wahamagawe n'Imana. Ariko Peter we dufite Imana ndakurahiye ukuri kw'Imana. Paulo mwaje kwandikira Timoteyo aravuga ngo ndashimira Imana y'umwami wacu Yesu Kristo yabonye yuko ndi uwo kwizera yarangiza ikangabira umurimo wa none Imana kugupasiriza Vox ico cuma yavuze ni Vox ndimugirega ngo nakamodokari Vox iraparise hari nakora kwima tekis oila soba niko si mwene wanyu ari wazo mwigeze mugira ngo mumugurire imodoka ko ndababwira makuru yo yakoze icyo twayisabye byose ibisigaye bizabikora yo yakoze icyo twayisabye byose ibisigaye bizabikora. Tumanikira ya salama haleluya Bwana sifiwe Bwana tukuzwe nimugwiza imbaraga z'umutima nubwo ibibazo bihari mugwiza imbaraga z'umutima dokise modelave mugwiza imbaraga kinyo mugwiza imbaraga tela sobe mugwiza imbaraga mutarame kurutigiye mwatarami ntizifaga gutibuka zirasaba ikiguzi birasaba kugira ibyo uheba biragusaba guheba inshuti zimwe zidafite icyo zikumari zigusamaza ukabatera umugongo tela somere modila rimwana la veriga shalili mwana la zalamba metasyo mundiza amaboko hari umuntu tugiye gukubitira zino haleluya yarafite akabazo ko munda kari kamujwigirije tugiye kwamurura iyo pepo nababwiye ngo ntabazi mudusiga hano nimbara abazimu b'indwara barahunga mu izina rya Yesu nimbara abandi bazimu bagusikana turabarandura munyaganyeze ndakeneye abahungu nka batanu muje guhagara hari inyuma mwiruke dore batanu imurenge batanu mwenyine mukora ibiharuro hasigare batanu kandi mwipange neza dore mwipange neza mwipange sawa bano namwe mwari mwaje nimuhagarare hano hari ya Elias ahagaze mwipange pema takisa namwe mwipanguko ndio letasik belanda la zalafe
muri tayari mwebwe muri kuri uriya ndaraza muve hasi mwebwe muri kuri iriya ndaraza mwebwe dore uriya muhungu Bwana sifiwe. Bwana tukuzwe. Bwana tukuzwe. Amen. Mundiza amaboko mwebwe abandi nibashaka bareke kuyamanika ariko de la sauver za haleluya ngiye gutanga muzitabire ndabarayikuru kw'Imana uwo muntu arabatabaho ubunyine icyo cyago cy'indwara kiramuvaho. Mwebwe nahagurukije nizoza nsimbuka namwe musimbuke ko murumva kandi mbe mutari tayari mumbwire tuwashira abandi bano mwebwe muri tayari nizoza nsimbuka musimbuke namwe abaririya tujane ku murongo umwe uwo mwene data tumutabare iyo pepe muveho mu izina rya Yesu. Muzamura amaboko dushimira Imana. Ndio turagushimiye Mana we kuko utabaye uyu mwene data uratangaje kandi ukaba umukijije kandi akaba abaye muzima. nibyo Les sakis metation de carité imbaraga zawe visa et karima des alafo uteye ubwoba la finité le car ariko ndagushimira hakika ya Mungu urakoze tugukomeye amashi kuko mutabara mu izina rya Yesu amen. Uwo muntu wari ufite ako kabazo nushaka utanga ituro ry'ishimwe ubaye muzima kandi uko umwanya ugenda uragenda ubona ibimenyetso yuko byahindutse. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Atukuzwe. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Hari uwundi Imana itabariyemo dukubise tushimiye Imana gutya itabariramo uwundi wari ufite ikibazo cy'imitsi aya manere yaratanguye kwibaza yuko ari amaso. Ela soki salameride visa la rimwanda la verga kanda mugumuku mubyiniruko nuwo nawe turegera ibyiwe neza. Kuko ukijije uyu mwene data iki cyago cy'imitsi ikaba ibaye mizima amanere yiwe agiye gukora neza neza cyane de la tofakis yewe diamond ufashe ubusa uno mugoro itariki 15 z'ukwezi kwa kabiri muri Girugali pima akisika
biranze yuko bandanya negeje tugiye gusenga ko badayimoni barasase no kwima yewe dayimoni turakuvuga mezikita ebrekisa na variga tugiye muri operation neza unyihanganire nibaza ko ndawe nsitaza tugiye muri operation neza nombise tugiye muri operation kandi turashingura ibirindiro byose z'umwanzi pima elasaba wingala sala veriga uno mwaka utangura Imana yarambwiye ngo mukwiriye kugira revolt abakristo tukazuba mu kigeragezo ngo kigumemo kirazira vuga ngo kirazira vuga ngo kirazira niko nawe ube ngureba uzamuke nawe uzamuke tugiye gushingura amacumu yose y'umwanzi ukande anyuma uzuturanga ariko waundeba tugiye kwimura imisozi niko mw'abakarumere twazanye ko muraguma mu ndebera aho guhaguruka ngo muhudumiye atukuzwe adumu milele atukuzwe melita sisa emodele zamba jeni mwanda la grande kanda zamuka Bwana sifiwe. Amen. Mwebwe mugiye gusubira muri no jambo ngiye kubabwira. Nitumara dushima Imana kubwa yuko uwo mwuka bavuyeho. Nimuvuge ngo mwami Yesu ndagushimiye kunkuyeho uyu mwuka w'inyatsi y'abahungu bagenda ntazi impamvu. Y'abahungu bagenda ntazi impamvu. Muvuge n'imbaraga mwabaye gute mwabakobwa. Mwami Yesu ndagushimiye ko nkuyeho uyu mwuka wangendagendaho ugatuma abahungu baza bagenda batansezeye. Uyu mwuka ndawusambuye, uyu mwuka umvuyeho, uyu mwuka ndawuranduye mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Zino tariki 15 z'ukwezi kwa kabiri 2026 uyu mwuka umvuyeho mu izina rya Yesu. Tendwa
mu izina rya Yesu. Urakoze mwami, tugukomeye amashi. Nimutege ibiganza imbere nk'abakira. Data ndagushimiye ko bano bakobwa ubakuyeho uyu mwuka. Uyu mwuka ubavuyeho. Uyu mwuka ubavuyeho. Bema! Uyu mwuka ubavuyeho mu izina rya Yesu. Ndagushimiye ko uyu mwuka ubavuyeho. Ko uyu mwuka ubavuyeho. Bagiye guhura na nimero zabo. Bagiye guhura n'ababo. Bagiye guhura na nimero zabo. Brise le fort. Bagiye guhura n'abahungu wabateguriye b'abanyamugisha. Les occupés et brise les varigas. Métation de caractère. Je quitte ma désalafo. Ah! Tikisa huduma za Yesu. Majengo safi. Majengo safi. Urakoze kubagiriye neza. Kandi kugiye kubahuza na nimero zabo. Tugukomeye amashi mu izina rya Yesu. Amen. Musubire mu ntebe. Abafite ituro ryishimwe muri mwebwe mushimira Imana. Tugiye gusengera ikindi kintu. Imana ihabwe icubahiro. Mwese muve hasi. Umuntu wese agiye kwisengera. Agiye kwisengera usaba Imana iguha imbaraga. Imana iguha imbaraga. Ugwiza imbaraga mu buryo bw'umwuka. Nta kindi kizizana babitubwiye bano bakozi b'Imana. Batubwiye gutinda ku birenge by'umwana. Batubwiye gutindana na Yesu. Pema tasave. Batubwiye kongeraho ngo narakoze ejo oya subira wongere. Batubwiye amasengesho. Batubwiye yuko ari ikigwanisha gikomeye gituma tuzitirira ibyacu. Batubwiye yuko ijambo ry'Imana ari inkota ikomeye idushoboza yuko ibyacu biba amahoro. Batubwiye kwizera k'ikigwanisho. Nanje nababwiye kugwiza imbaraga z'umutima. Pema tasove. Umuntu wese yisengere. Nanje ngiye gukuraho mikrofone wisengere. Mwebwe mwicaye no kubereke. Murarwaye? Hasigara umuntu urwaye. Nabo mu mwanya turaje nda kintu dusiga ipepo yose kwizingiyeho itegerezwa gukubitwa hasi mu izina rya Yesu. Urakeneye imbaraga zo mu buryo bw'umwuka. Nibirasaba ikiguzi, birasaba kuruha. Birasaba kuruha. Birasaba kutaryama. Atukuzwa Jehova. Biragusaba gusoma ijambo. Biragusaba gutindana na Yesu. Biragusaba gutinda mu gitaramo. Biragusaba kwirirwa ahantu rimwe na rimwe tutahe. Biragusaba rimwe na rimwe kurara ahantu kugira ngo ugwize izo mbaraga zizihanura. Let us cash brise le fort. Umuntu wese yisengera. Ubu nyine umuntu wese agiye kwisengera. Ka senga. Data senga senga isengere. Isengere saba imbaraga. Saba imbaraga. Saba imbaraga no mwanya. La fe ni me la sauver. Ukoresha position korohera nubwo nababwiye ngo uhaguruke. Ushobora kubona byanze wicare n'amahoro. Ushobora kumva wofukama bwira Imana. Gwiza imbaraga zo mu mutima. Saba Imana ikuzuze. Isengere. Isengere. Shalarimiri de la fe. Statasakis brokisimanda la zalave. Uyu mwanya mu izina rya Yesu. Zimbaraga nanumva mwami. Reka zirandure. Reka zishingure. Reka zikoreho. Dima akisa. La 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 la. Ya. Shingoka. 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 Mu izina rya Yesu. Ya. Brokisana mere de la. Yeah. Ariko ndatanga inakora kwima. Trokisa la mere de la ve. Bengela zo mere de la ve. Angrisation de visa la rimanda la verga. Urbanisation de mwanda la kite. Trarimanda la verga. Zimbaraga tuzishize hasi. Zimbaraga tuzikubisa hasi. Zimbaraga zihanamiye abana bawe. Zimbaraga zicinyiza abana bawe. Zimbaraga zibatsikamiye. Zimbaraga zibatsikamiye. Turazitsikamiye. Izina rya Yesu. Turazitsikamiye. Turazitsikamiye. Ya. Talk. For caride.
urakoze mana tugukomeye amashi mu izina rya Yesu amen. Bwana sifiwe. Kansabe Revera Gikwera shikana ariko turatarana neza ndumvise yuko Ndio. kandi ngo numva umutima umpamiriza neza yuko ari w'abantu batahana ibisubizo byabo, ko numva umutima umpamiriza yuko ari w'abantu ibintu byabo bikinguka muri uyu mugoroba. La kisavai ni mwanda la variga andela zomere de la fe langride salari mwanda la veriga. Uyu mugoroba Imana ihabwe icyubahiro, Atukuzwe Mungu. Imana ihabwe icyubahiro. Atukuzwe. Hano turi kuri Girugari, ijwi ryambwiye ngo tugiye gutembagaza agakengegwe. Ego. Girugari yiswe Girugari kubera yuko agasuzuguro niho katembagaye. Sibyo Pastor Muna? Ego. Niho katembagari. No rero tugiye gutangaza haleluya. Na Evangeliste Patrick Ngwino Mwombaje Beninyari. Ino mufate za mikrofone na Pastor Munaga na Revera Gikwerere nyuma ndamubwira uko aja gusenga. Ariko tugiye gukubita za haleluya. Ndabarahikuru kw'Imana. Ndarambiwe n'agakengegwe kakizereza ku bana b'Imana, ku bantu b'Imana. Ndarambiwe. Vuga ngo ndarambiwe. Ndarambiwe. Yes. Abakristo ngo nibo bantu banyuba ibintu byabo biguma bigenda nabi. Abakristo nibo ibintu byabo ngo baguma ngo ibintu byabo ngo byagenze nabi. Kizire zina ryaje itariki 15 z'ukwezi kwa kabiri tugira turandure izina rya Yesu. Evarisation de qualité. Melanda la zalafo. Elandre grere descash. Hakika hiyo. Ngiye gutangaza haleluya n'izirindwi. Nindangiza gutanga izo haleluya nizo gutembagaza ko gakengego. Ndio. Revera Gikwerere araja kutuja imbere. Dusengere Girugari. Girugari hano amakuru numvise mu gitondo nuko barabemereye ko bazogura. Amen. Gusa ntibarababwira. Tala sota ya zeda ya Munsi kota. twari ko dukora gahunda hano yo gusinya wari uhari nawe wari uhari. Sasi wowe yanaciyeho. Nitwe. Nuko uvuga rero uwo munsi ari ibintu abakristo baza bakora nibi mwamubona dukora. Bamwe ko baravuga ngo se Eric yasaze. Ndi muzima mfite ubwenge buri kugihe. Ariko ko ndanga kagasuzuguro k'abadayimoni. Ngiye gutanga izo haleluya niturangiza aratuje imbere nawe niyumva izindi azitanga. Twataramye ubu umwanya usigaye nuwo gukubita ikibazo n'ikibazo tugatahana ibisubizo. Munyaganyeze. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ariko ndumvisima niko mwebwe iyo nzira mugume mukamere ndakibazo ariko numvise izindi nzazistanga naniruka agakenge guno munsi Kristo Gatembagara. karatembagara neza karatembaga tekesa sapwilitika sove twobzembera mbarize mugenzi wango twobireka abadayimoni bagume bishongereze babakinira ku bana b'Imana kizire n'ukuri kw'Imana wagerageza ibintu byawe biri mu murongo abadayimoni bakama bashiraho amakare bazi iyo byavu. Hallelujah. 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 Hallelujah.
asifiwe. Amen. Kaze revera rero. Mwami Yesu nyiribihe. Mana y'imbaraga nyinshi. Hakika. Mana y'amahoro yose. Ndio. Mana idakoze isoni. Hakika hiyo. Turagushimiye duhagaze ahera hawe muri Giruga. Niwe watanguye umurimo ukomeye muri Giruga. Haleluya. Kandi ni nawe uzawusozera. N'izina rya Yesu Kristo nyiribihe. Uyu mugoroba ni umugoroba wo gutembagaza agakengengwe kari gatsikamira ishengero hoba mw'isi y'ipemu mw'isi igaragara ubutunzi bwabo turasemanguye kariya agakengengwe turagatembagaje n'izina rya Yesu. Uyu mugoroba mw'Imana ugenderera ishengero utembagaje kariya agasuzuguro utembagaje biriya Satani yarabatsikamye ubagirire neza uyu mugoroba mwami Imana wagura imbibi z'ishengero uraguye Giruga uraguye Giruga turiya turimbi twose turagushinguje mu izina rya Yesu. Binjire mu masezerano binjire mu by'amasezerano za Yeriko zari imbere y'ishengero turazisenye mu izina rya Yesu. Yorodani ari imbere yabo iboneke mu izina rya Yesu. Buriya burimbi bwose bwo kudatera imbere bwo kutaguka n'isi y'impemu n'isi igaragara ino kibanza ibinyagu y'ishengero urabishoboye wa Mana we. Ijambo ryawe riravuga ngo ushobora gukora cyane ibirengeye ibyo twiyumvira n'ibyo dusaba kubw'ubushobozi bwawe buri bukorera muri twe Mana. Uyu mugoroba ukureho agakengengwe kari gasikamiye abakozi b'Imana, kari gasikamiye abadiyakoni, kari gasikamiye abasore, kari gasikamiye abakozi. Nubwo yabitindije nubwo yabitindije warumubwira ngo turemere amashimwe yuzuye. Nubwo yabitindije nubwo yabitindije warumubwira ngo turemere amashimwe. Wino nubwo yabitindije nubwo yabitindije warumubwira ngo turemere amashimwe yuzuye. Nubwo yabitindije nubwo yabitindije warumubwira ngo turemere amashimwe yuzuye. Nubwo yabitindije nubwo yabitindije warumubwira ngo turemere amashimwe yuzuye. Zamuka
ariko turashimye babantu bari mu gikoni hari nka babiri boboneka narivuze bakoreho muri hano uyagiye guserukira abo bandi nature nimara nimuzi abari mu gikoni subize hano ya umuhagarikize ariko ye iki gitaramo we ariko ino ndwi ni nziza pe turayiregeye mana aba bakozi bawe bakoze bakitanga abandi batanze uburyo aba nabo batanga amaboko yabo n'umwanya wabo n'abandi bari hari inyuma mu bikorwa aba bakozi bawe turabahezage pima tela fe turatuye umugisha kuri bo jite la fe inzu zabo zizohore zuzuye ibyo kurya ibiganza byabo bizohore byuzuye amafaranga prikasike modereza ve nta cyago kizegera ihema ryabo pima alo niko mete la fe jikote la feriga no kuri kwimana ibibahiga urabisibanga ibyitambika imbere yabo urabikubita hasi tela sove kubera igikorwa bakoze mwa nelave ndagushime kubahaye umugisha kandi umugisha wawe nguratungije tuzuvangana umubabaro turaguhaye icyubahiro turagukomeye amashi mu izina rya Yesu amen turashimiye mana mama Leya turamwatuyeho umugisha mwa uraza ukunda gukunda uraza ukunda kunezererwa mana bima uraza ukuntu akora nezerewe